Assalamualaikum juga selamat siang ya di sini. Hari ini gue mau review tentang Airsoft Spring yang namanya MP900 atau biasa disebut dengan Beretta M9A1. Bisa dilihat di sini ada MP900. Oke. Ini spring ya, dari plastik juga. Ini untuk magazinnya. Ini udah gua update jadi slide lock dan sama open bolt. Dan ini silencer atau biasa orang peredam ya. Oke, ini peluru BB, bukan peluru BB bawaan, tapi yang bawaannya warna putih ini kayak gini. Ini gua nggak tahu pakai yang berapa mili itunya. Oke, kita coba tes aja. Ini 3 peluru ya. Sekarang kita coba reload. Nah, ini open bolt. Ini bautnya gue susah masang karena nggak punya obeng, lupa obengnya taruh di mana sama gue. Oke. Ini tadi udah gue tarik ke slide-nya. Ini udah masuk BB-nya satu yang tadi warna itu. Oke. Sekarang kita coba tembak ke arah sono, ke pot yang itu. Kita coba tembak. Oke. Tembusnya lumayan coy. Oke, itu BB-nya tuh muter-muter tuh. Udah gue hop up soalnya. Terus kita slide lagi. Tembak lagi ke sana. Sekali lagi. Ini udah masih ada 1 peluru. Nih. Ini udah ada 1 peluru. Kita slide. Kita tembak ke sana. Oke. Peluru di sini habis, kita bisa tahu karena adanya slide lock. Slide lock itu dimana posisi ketika slide ini, atau orang biasa bilang kokangan, itu udah ngunci di belakang ketika udah habis peluru di dalam magazine ini. Kita lihat, nah, ini slide lock, kayak gini bentuknya ya, kok slide lock. Cara balikinnya gimana sih? Gampang banget. Tapi gue harus hati-hati karena ini kebuka, bautnya gue lepas. Kita tinggal tekan tombol reload ini. Otomatis dia bakalan kembali seperti awal. Nah, terus ini juga bisa kalian lihat, gue bakal bongkar bagian slide-nya. Nah, kurang lebih dalamnya seperti ini ya guys. Ini pompaannya bisa dilepas, juga ada 2 bagian ya kayak gini. Oke. Terus ini bagian slide-nya, ini spring untuk di sini ya guys, dan ini bagian slide-nya. Tadi kalian lihat di sini ada yang perak-perak, itu yang ini guys. Ini kayak metal gitu sih. Gue buat dari kalender bekas yang udah nggak dipakai juga. Ini beda banget, ini metal guys, metal tipis kayak gitu, kayak lempengan metal. Ini gue udah update juga kayak hop up dan slide lock dan open bolt ya guys. Untuk kalian mau tanya-tanya tentang airsoft gun, bisa komen aja di kolom komen bawah ya guys. Cara pasangnya lagi gampang banget guys. Pertama kalian pasang ini ya dulu ya, pompa anginnya ini, sama sangkutin ke sini pernya. Terus kita gini tarik ke belakang, tutupin seperti ini. Oke. Terus kita pasang slide-nya ini, ada per. Cari per yang lebih gede sama yang lebih kecil. Yang lebih gede yang kayak gini, ini di depan. Masukin kayak gini, dorong ke depan. Terus kita ini tunggu bentar. Ini bisa dilepas bagian barrelnya ya guys. Ini yang nyambung ke peredam. Ini silencer ini kita masukin dulu. Oke. Agak berminyak, sorry kalau nggak nyaman nontonnya guys. Ya coplok, ya udah nggak apa-apa. Kita langsung dorong aja, push ke belakang. Terus begini. Kira-kira begini. Nah, nanti kalian bautin, ada bagian baut di sini tuh, kalian bautin. Kalau kalian lihat di sini ada tambal-tambalan itu, pasti kalian tahu fungsinya buat apa. Ini bukan sekedar variasi aja, tapi cara yang gue buat, yang gue temuin sendiri gitu. Mungkin udah ada yang tahu cara kayak gini ya.
Ini buat nahan bagian ini biar nggak gampang kebuka saat nembak kayak begini guys. Kayak gini bisa kalian lihat. Ini tuh gue buat dari tutup pilox guys, yang gue potong-potong kadang kurang kerjaan juga, jadi gue pikir gue bisa buat kayak ginian guys. Nanti kalian bahan-bahannya nanti gue bakalan diliatin di video selanjutnya ya guys. Oke. Nah, ini tinggal kalian pasang begini aja. Nah kayak gini guys, ini jadi gak gampang kebuka tuh ya. Oke, kita coba tembak lagi 1 buah peluru. Oh iya, gue lupa ngejelasin kalau dia slide lock itu gimana cara ngebuatnya. Ada 2 cara sebenarnya. Pertama, kalian lihat ini, biasa kan suka ada tambalan di sini lurusan itu untuk nahan ini nih, pendorong BB ini, yang dia gerak-gerak itu. Nah itu sama gue dikikis, jadi dia naik ke atas kayak begini guys, kayak begini, dia naik ke atas begini. Oke, ada 2 cara. Yang cara satu yang tadi, cara kedua kalian balikin yang pendorong BB ini, posisi yang kalian untuk megang ini nih, jadi di belakang guys, jadi di pinggir nyamping gitu kan. Ini susah dibuka karena kelemnya sama gua memang konyol. Oke, kita coba masukin lagi. Oke, ini gini, tembak ke sana guys. Slide lock system. Oke, mungkin segini aja dulu video dari gua. Terima kasih yang udah nonton. Jangan lupa like dan subscribe-nya ya guys. Thank you.